chakiwo kwegena nako ligerere nyore eke wakyao kebe obugima namanyire negenire Yesu tukwerete asomote amanyinga akanyitekera togontiga incensire kwana eliomenye timo kentari korosa oiko moiko namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akanyitekera omuya nando mochon tata nyasaye obakwe nande gwobarene singicho kwagwenere biyamona singicho twagura samagura au tata nande twegeri gwetera somo ikomo chen no gusaba gwitu asiri text motoria amen. Abaminto biyamano asiri bageri nande twanyorire yokwegera aba amegeri aya twachakira agatano na gatatu togochi kubwaterana noyo minto edwini ejumeri tarengo karibu edwini biyamana naende oyo minto Damaris biyamana karibu asogotegerera nje mongare Rose amina karibu biyamano amina santa banchwa kerengo geto litkoria rero na magima abombire na Kristo amone chinkwana chikoragwa no moika amina amagima abombire na Kristo amone chinkwana chikoragwa no moika abanchwa karogo soma amagima abombire okobombu bori buno lakini totarachi korasuka ebicha nerenta getitorore ebicha omaete chibicha echi chichoro moriko no monto gogokumi Yesu na bamuraete kiagere ebicha gekwane tonsi ebicha gekorokio omonto gete okoboigwe yange ndabuche ndabu kabisa se ndabu ekere yange yabo yange ndabu ekerengere gegoche ebirengere biana bari muna monto yona babe kerekende ga chabuka kerekende ga sakocheneka agenda sa agia sabari ekanisa yani gobone ekoro kibuna sago china sasi asigete na oyo koboigwe yanga enchenu noyo komoboyi nchendo chikurumaiga ngabuna alira ikalia Yesu ebicha ekogamba mangana mange igoro ye kerengo geto kierit kolia rero magima abombire na Kristo umbo abanchwe kebungo gegotrasa litkolia rero ikorwa babesenye 200 200 na 204 gosoma gosoma 200 na 2 na 200 make 224 otanga Rusia chingenchi cheino cheritangani chobomwanya bantu bwakare obwasaligwe asokubwatia okugania kwobongainereria 23 mokorwe abayia asemeka na ebirengereri byaino 24 mweboye omonto omuya oyo tongetwe asomugwika no Nyasaye asoboronge na obochenu bwekene amina amina na arorire boneke bunge kio kia 24 kane muna bine gekoro kiuna okwebo yuko ebiche yegotoro kinko yabo ikio oboronge bwa oburonge bwa na obochenu bwekene oburonge no obochenu kiagerando che yanga endabuse meaning oborabu obochenu obuya bwa Kristo no obuya obo na bwo to ekerengo gitu litkolia rero naki aye mwanya bantu watigire ogonyi bantu bori bwao bokoro watigire chimbuchiri chao chinkoro oko ebirengera libiri bya ebikoro wachire kobomo wanchire kyara goikwanje wikebe imeyo bongo na ogochora kwa ona ngaki wanchire koba eki Kristo aganetiobe omugano gacha omuya igoro yo muntu oyomo ntyengarana ne chokoraiga orenge street yoko na gusabirira orengo omugundo chituki nchiana korra magasi oyo balimu chituki chisisane testa ligete naende chinguno naende nche kera nkoligereri Jose Antonio yo garenge buna no muntu ogotioka
kiagera omenyire igabu embura gegocha ya motwera gagotaratara nechuguni chiri chiaye origamora naende ochichande oikaransa naende buoma bono ng'aki moro chocho kora chikoma bono iga arenge tabwati nonya ninka igo na street abwo amenyete gaki omosu batigete nyasaye okomotoma gocha ase Jose oyo ekeegu kia ogokonya mwanya bantu amina akamorora buna agundete kerengeri gekomocha ng'aki ndakonya omonto obo nyasaye bogacha ime yaye gose ere omuya no omonene omonyene na omuya Grace oyo akoroku Gasia Salva Gasia okorengeri na ng'aki ngokonya omonto oyo nyasaye akamoteni mbwate esaruni tata totakogenda esaruni yane totare ndore buna ninganeti nkogingere amina akagenda nere boka esaruni yaye okomogingeria tukiri okomochena ng'ora akayebeka nse esaruni nchire chiekerero nkorane kero bakogingere nande bagogosibia amina okomosibi buya iga nendeto okomosibi okomochena okomwaka nonya na gakrimu kara arusi chinda karaite okomana korwa ororo okomogingera nechinda rubuya iga okomochena okomana korwa okorigereria oko ekieni gia onchokire amina kei tata Jose naye naende okomana korwa ororo okomo tatigereti abwo muna Yesu itaso ogonchereri kwayata igotigera njera akamorigeri nande akarana neyange yagundire mono bono Jose oyo okoboigwe anyia okobeka ebinto ebinya nero omonyene ekieni kiaye gegakora ki gegaonchoreri akerigereria eresoni yaye gontaina akerora gare tobauti amina onde nisoka gochiska namanya muna ninche Jose ori narenge goikaransa gari chi street nganyerete ogokonya onde gakondorora namanye bori ng'akibono naonchoreri buya iga naende ogwasa koigwa buya nomanyete ogosuire nomanyete obogundo na omosigo nomanyete etuki nyamasisana na omosigo yaani agaonchoreria akaigwa buna nere ogosuire naende kiao ngitoigereti abo omogoko gacha ase enkoro yaye Paulo gagototebia muna oyo ominto omosomi asoma amarika amachenu iga asoma muna tweboyie obochenu naende tobe muna Yesu itomotoria toeboi obochenu tocheneke totware ogonchoreri gwansi korwa omotu mpaka amagoro gwetera chinchera chiaito echi omanyete chireime echigosoka gocha siko obuya bwa Yesu buri goichire ime yao ebogosoka gocha siko menya muna Yesu omonyene kiagera ogonchoreri goito ogonchoreria toigonchoreri ng'enchende yonsi igogonchoreria gwetera ogotoreka igokoba buna Nyasaye Nyasaye ori kwamweta gwetabire nonyare gotwara na kobombwa wanje kobombwa muna twasoma ekerengo kere rituko ria rero obe buna Kristo okuna kwokogania nando Paulo akorandia torete obogima bori bwobokene wa Kristo ime yaito totware ogonchoreria omobero yani ogonchoreri korumera korusiko obe buna Kristo nari omochakano oito bwiri tukoria rero amina maite gosaba ari mo mate kamenta kende natiga amina njo komenta nare komentera Paulo agari gotunyuringa ekare tokonyora ogonchereri oko tari okorekana gwaisiko gwoka buna Jose yachenjereti gusianga omata nabo gosoka kwarorekana iga kwamasire buya tari oko gwaisiko gwoka ng'okwaime Paulo akare gotebanga nonya ebirengereri biaito bionchoreri ng'ekare tomomanyire Kristo twabekire obuya bori bwaye no righteousness oboronge bwaye omaete ng'a okonchoreri koruime boranto nonya nisiko bakorora notakwana bagokorigereri bara ng'omonto oyo ng'aki naonchoreri iga nonya nomanya no Jose ekere achete kwerigereria ero omanyene nyuma atete ng'omanyete ogonchereri oko nanyora tari ogwaisiko gwoka nonya nime naonchoreri aigo bwanchiru maete omogoko ochire biri bionsi abwate bimechanda bogoreti ime enkoro biamoguswere omwarimu nindaganeti osome ekebungo totaraenda ari naende na ekebungo gekondeta ang'e ekero tokomire ekerengo buna ekierituko rero Zaburi 50 ekebungo gia 10 gekiote 51:10 ng'aki torore ng'aki Daudi agokurera Nyasaye na rianyora ogonchoreri oko togosoma rituko ria rero ng'aki agotebia omonene amokonye Psalms 51:10 agoteba ng'a aye Nyasaye ontongere enkoro endabu okore omoika ore ime yane obe omoyia na oyokong'ia amina omoika ore ime yane obe omoyia abanto ngotoreka tore
lakini kwanyora imeyeka nchoma tinde rusi oro ni No, ime no ni kwanyora nangaki yani gaki uko bekero omonto uko nachero omonto kina yani uko nachero kwe kina rimanyete nyasaye natete na uko nachero kina ngori gasi ya to tikere nyasaye njira kini nenyora ikina biro bingu na kubina cyane lakini korera buna Daudi ritko yare rangaki gaki omonene creating me a new omoya bono nari na inchembe bunaye kware koba yani okogani kwanena ngaki kire kwango kwantori omonene tingosokia ese tina gokora biri ogokana kyagera nyasaye nakanete ukona kona chera mwanya bantu bandekina kyagera omonene are koba gaiga iteiga siare egasi ene yo kwariga nikero yomo ne mezigo ya onchwe agonchorerie ese rieta ria Yesu. Amina. Yo no kona chera bande bino mata akogechu. Amina. Igo amaene mbiyamo na sengenchi ogochako kuya. Igo rero twasoire ensemo ya kabiri twari kuru egesiri getangani bakigesiri kya gatatu twarore anna nyasaye atosenire na anamone ganga ya masesenia ngari nari iguru yaito. Rero bono nande kero twasomeke bungu kia egesiri kya gatatu ruchire rwa 10 iguru anotebanga obong'aini bwa nyasaye bonyare bokumanurwa uchia asebirecha gwetera ase kanisa. Igo bono kanisa rero igo tochikurigereria nemono ingikeri nyasaye anyare gakobeka inche muna ba gentile abantu abebisako ekanisa y'abantu bebisako aba muna bona abebesa aba nigo bakare kubakura muna bono inyora asema koreki asemwarure nyasaye ni gatagete kuba nabenge chokole twarorira igaga echokole ni iga yonchoretigwe egakwa ekanyarge korrekana inchire ngao na intubo iga kero tuachira ase kanisa eganga ya nyasaye atagete tali mangana ekero ya muito ntubwate mesigo yaito igo bono nyasaye na batagete anyarga gotwaburi ngora atorusio bochafu atogingere chitukie chichabere chimbe elinda tubekere atwaka mabuta yamaya na namone gento kyo mwali na twasomekere ngagora abunkiringana ki tweboye omuntu omoya oyo otongetwe ase omugwikana o nyasaye ase oboronge na obochenu gwekene ina reganga ya nyasaye atagete elinda anyarga koreki anyarga gotokonya eke mungokera atwachire litukori nenga okogendera kolimera imeye bibe tali mangana twarangari kurua se ebisako ine enchira ne nari nakinete ine na inde kogendera koba maiga ase Kristo gose nyasaye na ni mweri baga ekyagara ntwarana na gochora nkoretaki nkororo elinde nyasaye nyara koreki kagonjena na inyura ense tari etorore miaka yonse hello tuli miaka yonse igo na nyasaye na bwate kerenga ne kere ngakinya sara achore na bono na achire kuya bachore bane bali banyari bagoitaberana na kwaborigwa chianga chiri chiabo chiagaretaki chiaringe chimbe buna echokole twara igo bono tete someke mukia abebese yunye abebese yunye 17 tosome baka ngusuka tuska kyamba kemerongo 24 iga ego tebanga bono ngukwana nderi ing'anieri nakoba kirori asomonene kurwa bono timogenda muna abantu bebisa kubakogenda asibirengereri byabo bitali n'engencho 18 gotebanga obong'aini bwabo bwabekirwe omosunte barusananigwe kurwa aso obogima bwa nyasaye ekiagera aso ogotunyana koria kore ime ase bari ase eng'encho y'obokongu bwa chinkoro chiabo chiabeire n'amagandi bebekire ase ching'encho chimbe chiomobere banyare gokora kera eng'encho yeubi ase obwigimeria 20 korende inwe timworokeretiwe komomanya Kristo buna igo 21 inwe muigwete na kuorokererigwa nere buna ekene kere ime ase Kristo abaminto ekero togosoma Isaya ekerenge kene Yesu Kristo achita ase ense iga nogocha gotworokia enchera tobone tokoreki togwente komenya actually kinche ntong'aina na baminto gwetera ase ebunge ebi amaene twiso kuomerera eangeri enchafu muno musacha oyo ari kogani chose tabaisa kogengerwa ekituki kiria nabari gutikana ekituki kiria lakini into bano kitwarangeri gwase enyomba ya nyasaye amaene ntobaisa gotang'ania ching'encho chiomobere yatebaga ng'a
bebekire ase chingencho chimbe chiomobere banyare gokora kera engencho yeubi ase ogoigimeria natagwarisi rero nyigwete kori gento gete egi na example ngoro yani mobere otoigwerete omobere mono kobwa koigwera Kristo ekero korigereri Kristo achita ase ense iga taigwereti amagani ya omobere oye mono egento are koigwera nogochika kwang'u gwatata oye agoteba ng'a amaene nyono omobwekano omuyatete kobana ori ng'ana ki ekero aria arase egesima akonyora omosubati oria omotayaya oria ari egesima gia Samaria egesima kia Yakobo gototeba ng'a amaene Yesu Kristo ekero abaroki bamoreterete endagera okay igakomotebia yaye inche nimbwate endagera nkora ki nkori natagwarisi nigatang'anete ogwancha kwa Nyasaye motwe eganga ya Nyasaye neri ng'ana ki amaene ntobwenete tonyare tokoigwera Kristo nkina keba njira ende yose bono toiso koba ase ekanisa bado toigwerete okogani kwa omobere mete chindagera nchire tokoria elo na Biblia nero gotworokiere nche tobwente okora ki Nyasaye neri ngonyo ase obaremeri obongera batetanya gotuonchoreria ase ogonchoreria okonde ndikotari bune tobwate tobwente gototarire asira ancha koichana amanyire Kristo na maene Nyasaye ngontori are na tori gwa ase obuya nche bono enganyete nche ntori gwe bono ndusigu ya twatebi bono twasegete ng'ana ki amaene bono onye tutagete togendere korimera ase ebibe gaki tetunya tugwancha twaburigwe erinde tunya tokomugwenera nane mono egangene twatebwa ngire ng'ana ki togwenere Yesu Kristo nane mono ase oboronge na obochenu bwekene amina igekorokia omwarimu muna naigure na intu ntobwate egasi ogochora egasi togokora naende ntobwate omoki okobeka ime tari buno Kristo ogotoriri naende bono gae bwerutane igo goncho naende oendere kona komenya na yengose Kristo nantorete onye no obogengi no otang'aine ng'ene ebibe binde bionsi bari no yani aye bono ori orenge igoro naende nari ori igore rero ekeba egasi yao nero ororo gokora ng'aki wanchire Kristo ebono motunyane amina wati chinjera chiri chiaye motunyane amina nabo igo naende bono naroraiye nari ngekomenta Paulo gakari gotukurera ng'omete nabo gotwara ekebe lakini ekebe ekitari gokwendera gokeburugia sure ekero ogokorerwa ng'aki aye ng'aki bono kwarorekana iye omanyete ekebe na egianzo ogotabu ng'aki nabo ndache gose mbwate gose nkebe kinabwate mbeka abwekero nsukasi nini nkoirana omonto twakaransete nere noare lakini kebeti ngei omate bono ine bono gaki omwalimu Damaris kebeti kiane kiarenga nkibono giakerie ngatinkerochi bori nane ngomatware ngatinkerochi aye bono maite kwairire kebeti mambi nane ngochokorore kenda tebanga yende nkibono kiabekie ando genderere bono kibeke genderete gwanza nayo gende korimere ime gochi ase ebibe ime ekero gwakureirwe itabango ng'aki bono obo maena igambo bene gaki korene no tatebia manyane ng'aki inche naire lakini gaki yo manyane yaenda bwere weitie yaenda bweitie amina yakare kono rio gante usuko guchi amina ime naende kwarimera mono Paulo gakare gotokurera ndo baisa ko baigo tuomererete ebibe ekare twakureirwe bwatoka amina naboigo amina amen ogonchoreria bono koganirie ogonchoreria okonene gwokweboia tete tusome emerongo ebere actually twagesoma mpaka emerongo ene bono chakera emerongo ebere mpaka emerongo ebere na bine korende inwe timworokereretigwe komomanya Kristo buna igo inwe mwamoigwete na kworokererigwa nere buna ekene kere imase Yesu emerongo ebere na bibere rusia ching'encho chiaino chieritang'ani chiobomwanya banto bwa kare obwasarigwe ase okobwatia okogania kwobong'ainereria emerongo ebere na bitatu mokorwe abaya ase emeika na ebirengererio biaino mweboyie omonto omoyia oyo otongetwe ase omogwekano o Nyasaye ase oboronge na ase obochenu bwekene amina amaorokereria aye naro agotobomba na gotoa ekiorokererio na kumoigwera buna omonene oito ore moyo nigo tokoigora amagima aito gochia ase oborai bwaye bokororekana n'oborai gwetera ase omoika amone ring'ana riaye igo enchira yoka amaene twamanyete tobwanete bono kwaboria ching'encho chiito chimbe Kristo bono ekero achita ase ense iga nwari bana bakaboneka
Kristo itu no arimi yaitu naende. No arimi yaitu mbia mono yontanga mwalimu yontanga ni nama etama malika lakini ndende bono iga Kristo asare niga ngayari nigorari bono lakini egento kego turokererie nchira tugwente komenya na ndamano tumwarigania asama gimaita menya sikinkoro chito no moikomo chenu na malika aria aruro borori bwaye bono ingo bono kitwairwe amane kende gyonse gake okosoma asama liko taukira for granted asobora isi kurende kagwa sama guru na ndamano omoika gonya soma tero gochi mutu no irabo egotanga tito ichani omoikora no reneki no ramo na intwe na ni gotagete ukugania tunyari tokumwarigania erinda nyaka gotorokeni amina kwende gya kabire ga gweseleso ni mwalimu ngotebere Paulo ngotoeresare na ugonjoririe ko kwaito na bono twanyorero gutoleka ugonjoririe ko kwaito ngwate merobererie tatu merobererie ngo ayomera na bono kwarusiri obo kare bori bwao chimbuchiri chao chinkoro ina ro moroberie mutangani oyo kabere na kokorwa kuigwa yani ime aonchore kurume wanchore kurume wa gatatu kwebo ibono amina kweboya obugima bwao emeroberia emegeni yao yo bugimo ekero kwaonchoreria eoroki Kristo embu ya Kristo amina bana nanjire bana chiyange chitokala batebi amina karibu ogabo yoko chiyange na bona nama kuinyora na nenga kiri yenyangi omonyanyangi oye karacho okore yenyangi omwiseko akingo tara ale ovyo ne yangi eri yangi ya yangi ya eteriere esikire mate esikire gubononga ti yangi echi kero monta akorocho begete yanga igako manjirende bas na ba okurigererie ekara konyora nga ayeme bino mukristo ko begeta kayanga kali gorari my dress my choice igona ba koriete nge choice ya onereri na ba korigererie kirime enkoro gekoro kisiko lakini bona Paulo ere kara gotote biguri chiange igakara korengani yanga no boronge bwa Kristo ne chimbu chiao bona kara korigeria yenjera bwe bayeti na baro chingimbu ya onereri ngakia kororekana ngo bono nonya na bana ba Israeli kara bagesokire kabikiri chianga nonya kiro monta maitenga ekero rucho mukwani abikire yange igongo genda guchiari achenu naenda achenu monno igoriri mo mwaka wasigo kororanga obikire ngarero nguchiari koruki nguchiari koru ekengwanso twatabi kubono ngoborongo bwa Kristo ekero twabobekire really my dress my choice teyo gocha ime ige koruoro your dress your choice ige koborongo bwa Kristo amina na kero kwabikire borongo bwa Kristo igo konjoreri pi ime na isiko na tesi eri kwabwate ya dress your choice teyo borongo bwa Kristo igo boisende tigango tobeko borongo bwa Kristo na ande tuanje kiagara tali rahisi lakini ekero kwa kuleiru bono oncholeri to oncholeri we otari buno oburongo bwa Kristo bugana amina igo chimbu icho akchwana bachikwanira ase gitabu ya Zaburi 73 verse 6 yabatabanga asayo obwerori nigo bwetanitie amagoti abo nabo igo natogwati yani ne chimbu chikukwanira ugayangana ki ekero tokwanira chianga temineti chianga litirari yokorra siko chitokorra kuri ne chimbwa buna bono twatebunga asayo obwerori nigo bwetaneti amagoti abo na obotindi nabwo beboyetie buna eyanga igo bono aigente tukutosegetire mono ngana ki ogonchoriria okone gokweboya ngamaene chimbu cha Kristo njibonete kuruka samagi maito na kinkwebogore kira rituko ine nigo ndwe umurami ine nigo ndo mwerori ine nigo nchayete gose nigo ndo moremereri nigo nganchete nigo ndo mukanyeku nigo ngotebereria sobororo nigo ngichire no bwanchani bwangu wanyasa igo bona ebyo no bitogotebe bona maene no bibiganirie asarai ase kanisa yeito erinde tunyatu gwikera ubugima bwangu ubugima bwa Nyasaye obwa borokirie imeyo mwana Yesu Kristo amina omoikoma chenu ase obugima bw'omwegeni ikingo soma turaba abebeso inye ebungo byae bya 23 actually ntotigire egesunteme yani omoikoyo gaki anyway tatandara abasomera gose timoichania omoikoma chenu onyasaye asare ere oyo mwabegetwe kemanyirio gwikari ituko
yokoborigwa ekero nkoigwerie teri ogoichania inate what omboiko igo nore yani Nyasaye arwete kera ekemo kiogokonya erinde otigobumwanya bantu bori bwakare erinde ase obumwanya bantu bore ng'anaki borobi igo bono ase enchera ya ogoichania omoiko omochenu na ekero ndagendera gotunyana ki obumwanya bantu bwakare inate what omoiko oyo oro nore yani nyowe ekero nkokora ebibe omoiko nore bwesu ng'anchire ntumekeriete bwesungeti asende yani atagete erinde nyare gokora ki kinkomoa ribaga erinde anyare gakora ki gakung'unchoreria nigo toteba ng'a omoika nabwate ogwancha kwaye omonyene na nigo agochora koreng'ana buna aroche nabo araichanigwe na koramwa amang'ana anga buna ayo tagwenereti ase okobua konde gwonsi igo kwa botambe ase omong'uso korende na amang'ana yembwa ya omonto bono rende ine omoika na omonto buna aye na inche yaya tutabwati enchera egwenete yokomokwanera ase obonene bwaye ase eng'encho ya obore bwa mwanyabanto na mwanyabanto onde bwensi taiyo orabe omoika igento twateba ng'eng'ana ki amaene omoika oyo amaene nabatagete anyare gakoba ase omwegeni gaki omwegeni gachire ase enyomba ya tata ekorokwa ekanisa gaki gento nkio orache gotamera otebe ng'a gaki inche nanyorete ibaga riokora ki yogonchoreria inche buna nanyorete yanga elo inche buna nanyorete embweye ng'okong'unyegeria embweye engiya ya Nyasaye twatebwa na omoika ono wakorete ki nwarama naintwe na omoika ono nabo natokora buna torakore oboreu bwaitu bwensi bori buna omoika nomanyete lakini wara atete agotebi gaki otagwancha erinde onchorerie okore eganga yango eitata antumire nkworokereria ase obogima obo erinde Nyasaye atokonye erinde tunyara tokomogwenera ase obogima obo iga na ase ense ege ekorete ki ebwate emechandero emenge abarime omogoko ng'ana ng'aki ekero okomanya naye omwalimu edini na inche na omwalimu dama muna nkosanga toramone eyemo y'abatongi b'ensi eye n'omoiko oyo omochenu amo na inche etosangete amo nanko igare ime yane togakonda ong'orokereria inche ngochora koigwera tagontiga nomaete naende igerikire nang'aki igare omirere kaachire igare ororo mirere koba amo naye tagogotiga naye oranche tomoigwera obogima bwabo bwonsi mpaka okoirana kwa Kristo omoika omochenu nore amo naye bono mbuya mono inche narigerire nararire ng'a omoika oyo omochenu yaani nyegintagete gochia igoro omoika oyo omochenu okombeka omouri ombegete iga ekemanyererio ng'ana esaitani ekerandigeti aroche ekemanyererio keria nana gonsoera kiagera saitani na omosoeri amaete nabwate ekemanyererio keria bono nana gosoera amaete ng'a igagosoera bosa lakini tari goeta lakini inchera ki torakore tomanye kogechia omoika oyo omochenu mpaka aguti kiagera omaete kiagera ekero agendete gokora ebio omaete omoika omochenu akogechia omoika omochenu tokobera ase achafu iga ekemanyererio kino kebwate gokiarure naki ekero togosoma abarumi eyemo gochakera 18 naki endamwamu ya Nyasaye yaorokiwe korwa igoro ase ogotamoiroka Nyasaye gwonsi na obobe bwa mwanyabanto abagotanga ekene n'obobe bwabo ng'eke kero ogendete gokora ebibe gwatangire ekene keri omoika omochenu ogendete gokworokia naende kero kwagendeire komogechi igo nkorora tore ng'a verse 24 bono Nyasaye gakorosa akogechiwu okobwatoka ekero akobwatokire omoika oyo toiyoimi kiagera omoika oyo Nyasaye igo orabera ase naende okorae ekero omoigwerete okoete ng'a enchereye tagochio nadagokwera sase oboro togende enchera wateba ng'a yaya ekero ndigeti bosi ande ching'ana na abasani bane bono noo bare tiga ngo ndagenda ndore ng'ang'aki ere wasirire misi oboigo okomoika omochenu nkomigwore bakogwati yani okera okoyogechi koyoiteria amariga yange na oyo no edwini oyo boringa nchete iga ng'enderete kora
nyale ngendete korokereria lakini nabantiga iga na igomaete moramo ugusanga koria kwa mogoko yani lakini kwamua gwatara gochimutu tomuigwereti bono aya bono twakwanire ng'a amaene omweka nwakorete ki ndwaramo na intwe na ndiganga yaye nigatagete anyare kagotubekire ekemanyererio na koba abachore bang'u bono ebinto mbiroro ng'a obwamo bokwagacha chinkwana chichire obuya nyororo meme negente getongo egeke sana lakini rogosaria ntwasome getago kia Yakobo inye gotaba ng'oro memoro rosesenia ande ro memoro karaki roragereria igo bono ekere kemanyirieke bono nyogota getomanye ng'aga kitobwante kogechi gose goichania omoiko ya mochenu amaene chinkwana chiao nigo chibwante chibe chiaki chiomorembe okay na namono ekero kende gakie okobea nse yentubwate bade michando tusungetie menge twatebe wone kero kende urabe kitobwana tikwa shetani libaga bakotebe bono muntu uri onkaraiga akie na mwabere ko tinkumwiba gose na mwabere lakini tingo baraki tinkumwiba igo bono amaene igo twarorire ng'a omoika no aramo na intwe na namono gaki into twakureirwe ng'ana kiringana ki omoiko ntobwente okaraki ntobwente komoichania na namono into twarigereire abu kiringana ki ntobwenete tunyato gotwara chimbwa chirengana ki chiri chimbwa chiomorembe engento kurukura somo nugo karage pima ine egenteke ngochigukwanira oyo minto nkerete obwamate borobuya gose nigo kegosari obwamate na namono kero kende gakimwagosanire kitagwanja kubugoria obubeboria okay tagwanja kwa shetani baga yese gaki kurwana tole ebimo bito nyasaye nagende gotwaburio obumwanya bwantu bwakare kirende ntitonyara kwari shetani baga erinde kero kende kero nagure kero kugunkororo nabono gakinche nagwa bakristo mbanya gontarira you see yani gaki okuno kwa macheru kwa macheru ntobwente kugotarira lakini nitakwa shetani baga mabona na tigire kanisa eyo akitago tige kanisa yako ere kanisa eye twatebe kuno tobwente tonyare tukurusirwa emichande yeto garaki tugwitirwa asikira rituko igo bono gakero kende kero kwaiteire emichande ende kwabeire kwagechigwe gaki tagwanja emichande eyo goso kobe okwo okweribaga mpaka kunyare ko garaki kogwotorana murubiri omuya w'omwiko mochenu uyo otagete kokonya waburigwe kigima omwanya bantu bari bwakare bako kobe okwo kubwanita kwaburigwe onya saa tokonye erinde kitogenda taso bwamo nebintu binde na togenda tokometera so bwamo igo mwalimu emine na okobea inobe lakini tuanche okobea uko korete ebibe igo umatana no mwana na bakogera obe na onde bwense na bakogera obe igo okobea uko nkogera na ndo osoe ebibe sansora bwango igo eresana ngakibwanete koba esenjera yo bwanje amina nande buna kweresa agaiga kende kiaru munu oito nande okoresa ngone na kebe obokene okobea uko naende tuamana korwanga ki twakwana kerito gukwana kebekia ekere kienga kierie bwenerete naende kia oyo omotegereria obosegeto kuya na boigo na bono omaete okobe okeke ekero gwakinire matunda kegochikoreta obogechani omanyete bono ekero kwagechire oyo omino igo omanyete ng'a bwanchani mbuiyo naende bomombo iyo naende bono ng'a buna okong'ainereria oko waninde ekero twanchete kobekerera abanto bande amang'ana omaete omorandi onde agatorandiri bakamagototebia ng'aki ng'omaete ekero biria chagocha omaete agochaka ng'ore gomagote ng'a nomanyete rigeringo Damaris bona kero komurigereria ng'aki bono okora Damaris agokorigereria bona gata Damaris ono omuyare tomwancheti naye gwataba ng'ai obomaene gaki akondirigereria incheti mwancheti omanyeti ngoche ng'a akongechi yaani okoriga omonto base okomate ng'anchi ugete akongechi kerecha kisha na maana senye chokobea kwa ile riba gokobea koliko kero kende bono baka shetani enyore riba gorro bono bakokorana gwoka negasi bono okong'ainereria oko nokobekera namang'ana ako nabako separate even best of friends yani abasani bari babwata inega bagwetana ebing'ana igo obuororo actually ntogenda tokomentera so buya obuororo tali obururu okay yatusome 2 abebese iyo inye
30 na ekemo mpaka 32. Obororo bwonsi na endamwamu na okobea na eriomana na emerumi birusigwe asemore amo nobobe bwonsi 32 mobe nobwororo inwe ase inwe mororerane amabebe na kwabirana inwe ase inwe buna Nyasaye ase Kristo ababerete inwe ogokwana okobe tikogwenereti goikaranserwa korende nigo kogwenete korusigwa aroroke ima. Hello. Bigo yani toanchira kende gionsi kwanu bobe goso chago na yisaranso chago gekwana. Kore nigo kibonte koreki kerusigwa oro. Omoika twatebu nororo. Ga kitu ichani omoika. Tigo bono na into kitwarusigwa ari ga kitware turu ase kanisa. Iganga nene erinya sata itaturusie obu mwanya bantu buri bwa kare atubekire obwororo bwaye twatebu obwororo bwaye mboringana kimobe no obwororo inwa ase inwe mororane amabebe na kwabirana inwa ase inwe buna Nyasaye ase Kristo ababerete inwe igo gakigento kitotobwante tubekirwe eyanga tubekirwe sama tende tobwante gotwara no korana amabebe na ndamano no kwabirana gakigende nkina keba Nyasaye tokonye amaene inyora ase twachakire twatebu ari ebebeseye inye 17 nga amaeno nyenti togwancho moika onyako gotwaburia obumwanya bantu bwa kare tuiso kogenda no obumwanya bantu bwa kare amaena betura abe kanisa lakini chinkoro chikorete chiginda ine chikirete pabono moika bono turi na meremo na ne twasoma barumi elia ya 19 ngenda momi ya Nyasaye bono nigo tukanyerete nda momi ya Nyasaye gutuitekerere bono Nyasaye tokonye ga kigekere bina twikire gaiga tunya tukwegera ase obuya bwaye no moiko moche norama 90 elindanya kakoraki kagotokonya atubekere chianga chingia ni changechi na makuru amaya a Yesu Kristo ali ayalika gotorokeria sensiga 32 rango mwalimu 32 mobe no bwororo inwa ase inwe mororane amabebe na kwabirana inwa ase inwe buna Nyasaye ase Kristo ababerete na Nyasaye ase Kristo atuaberete ukwabira n'obugima. Amina. Obotomenyete igo bono kera rituko ntware gona gochechere no mwalimu gari isiko konya tarachaka na ukwa oyo mocheire otigara koba no oyo mocheire otigara koba no mozigo kuburia omocha bono nabere ngo ndo gotacha ogenda atachieti na saba era tabwati muchanda ase nkoro ya ato waise bite gusena gutacha ande tabati ngatacha lakini ayo bono no enkini keto kwebo bugima bwa imagine otamwabireti to kwebo enda sisi kwambara nani gali bono kwarana gagoetie gali aye kwarane buse na yarutera aye bueka amache gagoete asa amache gagocharuka kwarana na ya pime na ya rengete igobono ukwabira ngo konya kuri ngugusui kuri oyo mocheire gakubugurie mi oyo mocheire gakubugurie umusigo nando ibwe nkoro goro muritoko bwori bwegeka ntwa kwa nyorete mwalimu geka gweka bonda gataina gaki watange nzeme ina igato bwatirana lakini enkoro yawe ninyare rosigo gakonye musigo le mabu na no kuyumanya ninyo manya yani goko na kubugurie gintu utanyare utakonye ko tekonyeti nando gokonyeka no kwabira amina no gwanchiro moiko okoreki okwegeri ngo kwabira ngubwato bugima amina oigo njabane egento narori kiagana narori ngo kore togochi amanga yenarori twakwaneire nigoro ye chinkwana tobote chinkwana ijana be ebwenerete tuchigambere nanye no rumemoro buna to Somalia se ekimegeke wakwana oro mabona be tobwenerete torogambere lakini ngarari kuna yakobe akora bolingaki oro meme matekere ekimegeke ngora kigambere lakini aya manyene no gwate chiko gambera oro meme oro tokara gote bigubono Paula akari gukurera akari gutukurera agatango kwana okobe tukubwenere tukuikaransiro korende nigo kubwenerete kurusigwaro rokigima nena makorana no okotebanga ukwana okobe tikurwa semenu yaino amina aba Efeso 4:29 okwo kogokwanera ringana yogotagora eyo likogera ebikoba bikore emirimo yabo yogotagora ingayo manyene sikwegambiro orumemoro rwao ingabona bikobe byombirgo chikogamba amangana amabe agotagora ngegente kenene kegotagora kegosario bomo kegosario obwororo botobwenete gotwara ngane chinkwana imagine chinkwana getekerera isigo chinkwana oro memoro iga
okwabera kwagora na Kristo atwabirete igo bono okwabera ko kwarugoro go chance na into twamana goeti goetera ase mwanya wantu okwabera bori nakundoche gokare obogima oburungi amina bono igo kitokorera gake ase obweng'e ritukoria mwari abo chira nchiraga kikero kende maybe oragani kochira gositoira ase obwamo chirikira abo nabo chira ase lesson yaboteba ng'a nokoganya kwane ng'a omong'uso one ase amate yekanisa yeki adventista na gwetania obe omuya ogosegeta oyo ore bokwagacha ase okwegena na kwa abande omoyo okuno ogosaba ogotangani goseire ntangani ira ya kabere ase okonyora buna Kristo aturangeirie tutware obomo na obwanchani nimbeke chinguru chiane chinyinge ase ogosegeta baria bagokora na gokwana ebinto nyegenete ng'a nebiya ribaga ryogokona gukwanera amamocho na baria ndoche ng'a ngokora bari bobe okay okuno no ebungo mbirura abo eira ya gatatu yabateba ng'a ekero kende gionsi twetanire n'omonto onde nindende amasikani egati yane amonere ning'enekie ng'a erieta riaye nokwero kwaye gochia ase Kristo gotigara kore koba buna kore ninkwanire ring'ana eri riarenta ogwatanana ase obororo korende tari ase obotindi eira ya kane egoteba ng'a nimenye n'omosasoko nkorigia kera ribaga rirabeo kwagacha na kubasegeta ababwatani ba minto nganyete okoirana kwa Kristo amina onyasaye tokonye gakitwire chire echo na nyasaye tokonye kiagera omoika norama na intwe erinde titogochania omoika ore iganga yaye nogotokonye tobe na ekemanyererio naende mono nakoba na amakoro ang'u a Kristo mbuya mono mwanchu naende omogwitata akio bakuna koigwa obonene gwatosemiri naende twaigure buna na amasomo amaya gwatoire ase chingaki echi twanyare korigereria amariko omonene mbuya mono ase ekero kia omoika omochenu mbuya mono kiagera tata okorai kwaye nokorai gogotonchoreri tonyare gokobwekana mbuya mono kiagera korwa gwatotoreti tata ogatorokia kwaberana na eng'encho engiya ya obogima yokomenya na obwororo na mwanyabanto bande omonene nyara gotokonya na nyara gotobwatisia intwe nabo twategeire ase leseni eye amo nabo abaminto bonsi Yesu omonene gwatosemire ekene twaimokire gochia igoro ake kobua buna twarenge aye tata obwate emeroberi emiya ase obogima bwaito omonene tokonye naende otorwanere chingaki chionsi obuya bwabo toisane ekero twaserire togente tore omwana wa Yesu Kristo omotori oito amen.